Insiden ini terjadi saat prajurit TNI sedang menggelar latihan terjun payung pada Kamis siang. Akibat terbawa angin kencang, prajurit tersebut tidak bisa mengendalikan parasutnya. Ia pun sempat terombang-ambing di udara mengikuti arah angin. Hingga akhirnya ia mendarat di pemukiman warga, tepatnya tersangkut di pohon palem setinggi 3 meter. Prajurit tersebut seharusnya mendarat di Bandara Pondok Cabe, Tangerang Selatan. Justru nyasar ke Ciganjur, Jakarta Selatan. Warga kemudian membantu menurunkan parasut yang tersangkut di pohon palem tersebut. Anggota TNI itu berhasil mendarat dalam kondisi selamat. Tim UTV mengabarkan.